أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Bugün de Mekke'nin fethine ilgili olaylar anlatılacak. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Mekke'nin fethi vaktinde ne kadar Mekke'de kaldı, bu konuda farklı rivayetler vardır. Mekke fethinden sonra birkaç gün orada kalmıştı ama orada kaç gün kaldı konusunda ihtilaf vardır. Buhari'nin rivayetine göre, Hazreti İbn Abbas'ın rivayetine göre kendisi Mekke'de 19 gün kalmış ve namazı kısaltarak kılıyordu, yolculuk namaz kılıyordu. Bazı rivayetlere göre 18 ve 15 gün zikredilmiştir. İmam İbni Hacer işte 10 o diyor ki 19 günün rivayeti aslında Mekke girme ve yolculuk başlama günü de dahildir. Ama kim 17 günden bahsettiyse o geliş gidiş gününü saymamıştır. Ve kim 18 günden bahsettiyse onları bu geliş gidişten bir gününü saymamıştır. Ve 15 günü söyleyenler işte gitme ve geliş günlerini çıkarmak suretiyle 15 gün saymışlardır. Bazı doğu bilimcilerde Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in bu Mekke fethiyle ilgili bir şeyler yazmışlardır. William Muir meşhur bir doğu bilimciliği, İskoçyalıdır kendisi. Mekke'nin fethinden bahsederken şöyle diyor, The Life of Muhammad isimli kitabında, diyor ki Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem geçmişi, onun geçmişteki bütün günahlarını affetmesi, yani insanların, düşmanların günahlarını affetmesi ve onların verdiği her türlü sıkıntılarını unutması, göz ardı etmesi, bu aslında onun kendi faydası içinde. Ancak bunun içinde işte bakın bunu demesine rağmen bir hakikati kabul etmeye zorundadır. Bunun için şöyle diyor, ama bunun içinde işte büyük bir gönüle ihtiyaç vardır, çok geniş bir gönüle ihtiyaç vardır. Bunun neticesinde oradaki insanlarını kazandı ve böylece fayda sağladı. Ve birkaç hafta içerisinde biz onlardan 2000 kişinin onun yanında durup savaşmaktadır.
William Montgomery'de başka bir o da İskoç bir müsteşrikti, doğu bilimcidir. O İslam ve Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'e çok sert dil kullanır. Onun bir kitap var, Muhammed et Medine. Muhammed Medine'de. Şöyle der. Mekke reisleri Müslüman olmaya mecbur edilmedi. Onlar ve diğer kimseler kafir olarak kaldı. Onları o Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bütün fertlerine adaletli olmayı ispatladı ve işte bu duygu İslam toplumunda huzur sağladı. İç huzur sağladı ve diğer tarafı içinde çok büyük huzursuzluk vardı. Ve çok sihir edici bir şey. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'in kendi ferasetine olan imandır. Ve onun o cemaati daha çok zayıf iken Birleşik bir Arapistan'ın tasavvuru ona koymuştu. Ona sormuştu. Şimdi aşağı yukarı bütün insanlar onun en büyük düşmanlar bile ona teslim olmuşlardır. Büyük sıkıntılara rağmen, darlıklara rağmen o büyük bir itimat ile hedefine doğru ilerledi. Eğer biz gerçek tarihi olaylara yorulmasaydık hiç kimse hakir kabul edilen Mekke peygamberinin Fatih olarak geri döneceğine kimse inanmazdı. Arthur Gilman başka bir doğu bilimcidir. O Amerikalıdır. Mekke'nin fethinden bahsederken o Seresin isimli kitabında Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in genel affından bahseder. Şu şekilde bahseder. Ve o Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in örneğini büyük bir örnek olduğunu ileri sürer. Şöyle der, Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem devesini binip ki bu deve büyük bir vefa ile bir yerden başka bir yere götürmüştü. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem bu deveyi binip şehre yani Mekke'ye girdi ve şükür duygularla onun kalbi dolmuştu. Ve o gördü ki onun o barışla karşılanacaktı. O Mekke'nin zulümlerini hatırlayarak intikam alabilirdi. Ama o hiçbir şekilde buna yönelmedi. Tevazu ile o Allah'a şükretti. Ve bu doğrudur ki Halid bin Velid bir yere güç karşısında güç kullandı. Ancak Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem bunu hiç beğenmedi. Burada o Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem
Kabe'yi putlardan temizledi ve müezzine namaz için ezan okumasını söyledi ve bir nidacı göndererek, munadi göndererek şu munadi putların kırılmasını söyledi. Diyor ki birkaç kişi, 4 kişinin öldürülmesi için emredildi. Ama bu tutum diğer fatihlerle karşılaşıldığında özellikle Haçlıların zulümlerine bakıldığında bu çok uygun bir davranıştır ki onlar 70 bin Müslüman erkek, kadın, çoluğu çocuğu öldürmüşlerdi. İngilizler de Cerman gölgesinde yetişmişler. Onlar da 1876 senesinde Gana'da oradaki başkentini yakmışlardı. İşte Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem fethi aslında dinin fethi değil, siyasetin fethi değildi. O kişisel her şeyi reddetti ve her türlü şahane tutumlarını reddetti. Mekke'li reisleri onların karşısına getirdiğinde onlar sordu, benden ne bekliyorsunuz? Onlar dediler ki ey bizim cömert kardeşimiz, senden rahmet, merhameti bekliyoruz. O zaman Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu, o zaman böyle olsun, hepiniz özgürsünüz dedi. Başka bir doğu bilimci Ruth vardır. O da Amerikalıdır. O Mekke'nin fethini anlatırken World Faith isimli kitabında anlatıyor bu. Bu bir bayandır. O şöyle yazmaktadır. 630 senesinin başında bir kişi şehrinden dalga geçilerek taşlar tutularak şehrinden kovulmuştu. Ama şimdi büyük bir şanıyla kendi vatanına girdi ve o şöyle emretti. Herkese merhametli davranılsın, kimseden intikam alınmasın. Ancak onun komutanı yani Halid bazı yerlere saldırdı. Onu durduramadı. Huzur diyor ki bu işte bunun işte taassubundan kaynaklanıyor. Müslümanlar saldırmadı. Onlardan saldırıldı. Şöyle diyor ki 28 Mekkeli ve 4 Müslüman öldürüldü. Ama bakın ki eğer başka bir fatih olsaydı ne kadar çok insan öldürülecekti. Mekke fethedilince Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ahramını giydi, Kabe'ye tavaf etti ve bütün arkadaşlarına çağırdı ki onları kendilerini tehlikeye atarak hedeflerine ulaşmak için hep onunla beraber çalışmışlardı. Onlar Hubul dahil olmak üzere oradan her putu çıkardılar ve parçaladılar. Her put kırıldığında Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem diyordu, hak geldi ve batıl kaçtı. Kerna Armstrong başka bir yazardır. O da bir doğu bilimcidir. İşte genelde adaletli davranan yazar 1940'da dünyaya geldi.
O İngiltere'deki bir yazardır ve dinler mukayesesi konusunda o zaman sayılır. O da şöyle diyor, Peygamber Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem işte intikam peşinde değildi. O hiç kimse İslam kabul etmeyi zorlamadı. Hiç kimse baskı altına alınmadı. Muhammed sallallahu kimse mecbur etmek istemiyordu. Onlar aralarında barış yerleştirmek istiyordu. O Mekke Kureyşlere zulmetmeye gelmemişti. O onlar için başarısızla dini sonlandırmaya gelmişti. Mekke'nin fethiyle Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem peygamberlik iddiasının doğruluğunu kanıtladı. Bu zafer hiçbir kan dökmeden gerçekleşti ve birkaç sene içerisinde Mekke'den putperestliği sona erdi ve İkrime gibi düşmanları coşkulu, samimi Müslüman oldu. Bazı Doğu bilimciler şiddetli muhalif olmalarına rağmen böyle hak söylemek zorunda kaldılar. Çünkü bu konuda mecbur değiller, başka bir şey diyemezlerdi. Mekke'nin fethiyle ilgili başka bazı olaylar da var. Abdullah bin Sa'd bin Sar'ın tövbe etmesiyle ilgili bir olay var. Bu kişi önce İslam kabul etmişti ve vahiy katibiydi. Sonra İslam'dan kaçtı, irtidad yaparak geri döndü. Mekke fethedildi. Hazreti Osman bin Affan'a gitti. Bu onun ise süt kardeşiydi. Hazreti Osman onu Peygamber Efendimiz'e getirdi. Ve şöyle dedi, Peygamber bunun biatini kabul ettiği ricada bulundu. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem biraz sessiz kaldıktan sonra onun biatini kabul etti. Abdullah bin Sarı geri gittiğinde, raviye göre, rivayetine göre Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem dedi ki ben bir müddet kaldım ki belki aranızda birisi kalkıp onu öldürür. Bunun üzerine ashab-ı kiram dedi ki Allah Resulü sen niye bize işarette bulunmadın? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dedi ki Peygamber insanı öldürmekenin işaretlerde bulunmaz, imarlarda bulunmaz. Bazı rivayetlere göre Peygamber göz ile hayanet etmez buyurdu. İşte böyle rivayetler de var. Bu tarihi de yazıldığı için ben de söylüyorum ama bunlar hepsi şüphe dolu rivayetlerdir. Çünkü Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in daimi usvesi bunları reddetmektedir. İşte bunlar uydurma rivayetlerdir gösteriyor. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in usvesi. Nisai'de böyle bir rivayet var. Feth gününde Abdullah bin Ser Hazreti Osman'ın evine sığındı. Genel af ilan edildi. Hazreti Osman onu getirdi ve Allah'ın Resulü bunu biatini kabul etti buyurdu. Peygamber aleyhissalatü vesselam başını kaldırıp ona baktı ve bu 3 kere reddettikten sonra onun biatini kabul etti. Ve şöyle dedi, arada bir akıl sahibi yok muydu ki ben biat aldım, onun biatini almadığımı görünce onu niye öldürmedi? Onlar dediler ki Allah Resulü bize nasıl kalbinde ne olduğunu nereden bilecektik? Sen niye bize göz kırpmadın? Bunun üzerine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hiçbir peygamberin gözü kırpmaz, gözüyle hayanet etmez. İbn-i Davud'da bu rivayet vardır. Sunan İbn-i Davud'da. Sunan İbn-i Davud'da başka bir rivayet var. O rivayette öldürme falandan bahsedilmemiştir. Bu rivayete göre Hazreti İbn-i Abbas şöyle diyor.
Abdullah bin Sar Peygamber Efendimiz'e büyük hatibiydi. Peygamber onu, şeytan onu yoldan saptırdı. Mekke fethedildiğinde Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem onu katil edilmesini söyledi. Hazreti Osman için sığınak isteyip Resulullah ona aman verdi. Burada Abdullah ilgili böyle rivayet konusunu bilmeliyiz ki bu rivayetler mecrudur, senetler açısından zayıftır. Burada Resulullah firmaya, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ben sessiz kaldım ve vesaire. Aslında İslam içinde irtidadın, murtad olmanın cezası yoktur. Ve nitekim birisinin böyle demesi, bu murtad olduğu için ölüm cezası vardır demesi, bu doğru değildir. Ancak bu olaydaki anlatılan Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şanına uygun değildir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem o gün Allah'ın Gaffar ve Sattar ve Rahim ve Kerim vasıflarının mazharıydı. Kim ondan af dilediyse onu affetti. Onu öldürmek için emre vermiş olsa bile. Bu hadis sonra Buhari ve Müslim'de de yoktur. Sonra bu rivayet dirayete de aykırıdır. Çünkü Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Fatih olarak oraya girmişti. Eğer birisinin öldürmesi önemliyse o zaman birisinden korkmasına gerek yoktu. İma etmelerine gerek yoktu. Hazreti Osman onu getirdiğinde Hazreti Resulullah demesi lazımdı ki hayır, bu büyük suçludur. Biz bunu ben bunu affedemem. Aynı o günlerde bir kabilenin büyük bir kadını hırsızlık yaptığında onunla ilgili de farklı kişiler affedilmesi ricasında bulunmuşlardı ama Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bunu affetmedi. O zaman eğer Abdullah bin Sar'ın suçu bu kadar ciddiyse Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem neden onun için bu suçludur, affedilmez demedi. Bunun tersine Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in ahlakına aykırı olan, hatta genel ahlak ve edepleri de aykırı olan bir şeyler Peygamber Efendimiz'e isnat edilmesi bu doğru değildir. Yani Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem niye öldürmedin dedi. Ashab-ı kiram Efendimiz sen göz kırpsaydın dediğinde Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem peygamberin bir peygamber gözüyle hainlik yapamaz. Yani başka bir deyişler Peygamber Efendimiz Aleyhisselam'ın kalbinde başkaydı ve ama görünürde başka bir şey gösterdi. Bu Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şanına aykırıdır. Ona böyle bir şeyin isnat edilmesi bu onun usvesine onu usvesi reddediyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem İslam hadlerinin tenfizi için hiç kimseden kınayanların kınamasından korkmuyordu. Bundan dolayı bu tür rivayetleri reddedilmelidir. Hazreti Müslim Maud Sure Mu'minun ayet 15'in tefsirinde şöyle diyor ki burada bir tarihi olay bu ayetle ilgilidir. Onu da anlatmam gerekiyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem vahiy katibi vardı. İsmi Abdullah bin Ubey idi. O Resulullah vahiy geldiğinde ona gelip yazdırırdı. Bir gün Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ona böyle ayetleri yazdırıyordu. Suman şanahu enşan ahireye vardığında bu Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in
dedi bu adamın ağzından bu kelimeler çıktı. Resulullah dedi ki abi vahidir, bunu yaz. Bu adam Resulullah Aleyhisselam böyle deyince Resulullah böyle deyince adam dedi ki yok bu vahiy değildir. Benim adımdan çıktı bu. Ve o suizana düşerek düşündü ki bu Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem işte kendiliğinden böyle şeyler yazdırıyor. O Mekke'ye kaçtı, İslam bıraktı, Mekke'ye kaçtı. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Mekke gününde bunun öldürülmesi için emredildikleri arasında bu da vardı. O Mekke fethedilince o 3 gün Hazreti Osman'ın evinde saklandı. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem genel lafından sonra Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem insanlardan biyet alıyordu. Hazreti Osman onu da getirdi ve dedi ya Resulallah bunun biyetini kabul buyur. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem biraz durdu ve daha sonra onun biyetini kabul etti. Ve bu adam böylece tekrar İslam kabul etti. Abdullah bin Ebi Sar ile ilgili anlatılanlara göre o daha sonra iyi hizmetlerde bulundu. Mısır'ın valisiydi. Hazreti Osman'ın şehadetinden sonra o fitnelerden kendini uzak tuttu. Ve o en son o istiyordu ki benim son halim namaz olsun. Nitekim namaz halindeyken o vefat etti. O 36 ve 37 Hicri senesinde vefat etti. İkrima bin Abi Cehl'in de İslam'ın kabul ile ilgili olay vardır. Onun katli içinde Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem emretmişti. İkrima ve babası Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem çok eziyet çektiriyordu. Ve Müslümanlara çok ağır davranıyordu, çok sert davranıyordu. O Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin onun öldürülmesini öğrendiğinde o Yemen'e doğru kaçtı. O İslam düşmanlık konusunda babasını geriye bırakmıştı. Onun öldürülmesi emir de verilmiş olabilir ama bu tür hep İslam'ın düşmanın ayak olanlar, bu reisler kendiliğinden düşünmüş olabilir ki bizim ameller, bizim yaptıklarımızı bizi affı hak ettirmiyor. Nitekim biz mutlaka öldürülecek bu nitekim ve bu düşünce neticesinde kendilerinden de oradan kaçmış olabilirler. Çünkü suçlar o kadar büyük idi ki onları bu hiçbir zaman affedilemez diye düşünüyorlardı. Ancak Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in son dereceki affı bunların düşünceyi reddetti. Bunlar Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in önüne çıktılar ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem onları affetti. İkrima da bu düşmanlardan birisiydi. Bu Mekke Müslüman ordu girdiği zaman o zaman da onlara karşı koymuştur. Ve Mekke'nin cesur gençleri toplamıştı. Ve kılıçlar çıkararak biz Müslümanların Mekke'ye girmelerine izin vermeyeceğiz demişlerdi ve Halid bin Velid'e de karşı koymuşlardı. Ancak 20 kişi öldürülünce onlar oradan kaçtılar. Bu kaçınca bunu Ümmü Hakim bunun hanımı o Hind bin Utba ile beraber gidip biat etmişti. O İkrima'nın öldürülme korkusundan kaçtığını öğrenince
O Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem geldi ve dedi ki benim kocama aman ver. O öldürmesine korkuyor dedi. Resulullah ona aman verdi. Nitekim o kadın kölesiyle beraber İkrim'e doğru gitti ve orada o bir gemiye binmek üzereyken onu gitti, onu yakaladı ve dedi ki dur. Ben sana insanlar arasında en çok birleştirici olan ve en takvalı olan ve en hayırlarını isteyen birisinin tarafından geldi. Sen kendini helak etme. Ben senin için aman istedim, aldım. Nitekim o Peygamber Efendimiz geldi İkrim'e ve İslam kabul etti. İkrim'e Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme verdiğin zaman şöyle dedi: ey Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, benim hanım bana bana aman verdiğini söyledi. Yani ben kafir olduğum halde benim Mekke'de kaldığıma aman verdim. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem doğru söyledim. Bunun üzerine İkrim şöyle dedi, kelime-i şehadet getirdi. Ve o başını utançla eğdi. Ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle dedi: ey Ekrem'e, sen bundan ne istersen dile. Eğer gücün varsa sana vereceğim. Ekrem'e şöyle dedi: her düşman dolayı sizden af diliyorum, bahşiş duanızı istiyorum, af duanızı istiyorum. Bunu Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem için dua etti. Allah onu bana yaptığı kötülükler affeyle. Sonra Peygamber Efendimiz büyük mutluluk için kendi örtüsünü onun üstüne örtü. İkrim'in iman etmesi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir gaybi haberin gerçekleştiğini de gösteriyor. Hazreti Müslim şöyle diyor ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem senelerce önce rüyasında cennette olduğunu ve üzüm salkımını elde tuttuğunu gördüm. Ve ben sordum, bu kimin için dedi. Dediler ki efendim bu Ebu Cehil için. Bunu dinle ben şaşırdım ve dedim ki efendim bu cennet mümin için değil, Ebu Cehil için bu nasıl olabilir diye düşündüm. Yani Resulullah sallallahu şöyle anlatmıştı. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem İkrim'e iman ettiğinde dedi ki ha demek ki bu cennet meyvesi İkrim'e ikidir. Çünkü bazen rüyalarda böyle olur, yani baba gösterir ve ondan kastedilen de oğlu olur. Başka bir düşmandan da bahsediliyor. O çok fasih konuşan birisidir. Ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in kızı Hazreti Zeynep'i Habbar bin Asved bu kişidir ve Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in kızı hicret ederken bu Habbar bin Asved onun öldürülmesine sebep oldu. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem onun da öldürülmesini emir vermişti. Mekke fethedildiğinde bu korkudan dolayı Mekke'den kaçtı ve ormanlarda kaçarak gizlendi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Medine'ye gittiğinde bu Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in hizmetine geldi. Oraya vardığında ashab-ı kiram onu gördü. Ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bundan haberdar etti. Habbar bin Asved geldi dediler. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dedi ki ona hiçbir şey demeyin. Habbar Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e yaklaştı ve şöyle dedi: ey Allah'ın Resulü uzun selam olsun. Ben kelime-i şehadet getiriyorum. Ben sizden kaçıp her tarafa gittim. Ben diğerlerle
ecilmi olanlarla da görüşmek istedim. Ancak ben senin affını ve senin tutumunu hatırladım. Biz müşriklik Allah-u Teala bizi senin vasıtanla bizi hidayete kavuşturdu. Ben size hangi azizetle verdiysem ben onun affını istiyordum ve ben günahlarımı kabul ediyorum. Resulullah Ravi diyor ki ben Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem onu affetti ve hayadan dolayı başına hep iyiydi. Hazreti Müslim radıyallahu anh diyor ki öldürülmesi için emredilenler arasında Hazreti Zeynep'i şehit eden haber da vardı. O Hazreti Zeynep'in Hazreti Zeynep'i deveden düşmüştü ve bunun neticesinde o vefat etti. İşte diğer suçlar dışında bu suçda onun öldürülmesini gerektiriyordu. Ama o Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e geldi ve dedi ki Allah Resulü ben kaçtım buradan. Ama sonra ben şunu düşündüm ki Allah peygamberi vasıtasıyla bize hidayete kavuşturdu. Ben niye yabancılara gideceğimi peygamberime gidip affını dilemeyim. Resulullah dedi ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Allah senin kalbine İslam sevgisini verince ben seni niye affetmeyim? İslam senin bütün eski günahlarına affına neden oldu. Bakın bu kadar büyük bir suçluyu Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem affetti. Ama Abdullah bin Salih'le ilgili diyorlar ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem onu affetmedi. Bu nasıl olabiliyor? Kâb bin Zuhair başka biridir. O da bir düşman birisiydi. 7 Hicri'de bu kardeşle beraber Medine'ye yakın geldiler. Bu Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Resulullah sallallahu aleyhi hicv dolu şiirler yazdı. Bazı bazı rivayetlere göre bu hicv yazıyordu. Onun için yani bu hicvden dolayı böyle Resulullah emretmişti onu öldürmesi. Hal bu doğru değildir. Kâb aslında kardeşi Bucayr'i de Medine'ye gönderdi ve gayesi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'i öldürmek içindi. Ama o Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den etkilenerek o İslam kabul etti. Bunun için Kâb çok öfkelendi. İşte Kâb en son çaresiz kaldı. Bir kaside yazarak Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in hizmetine vardı. Onun huzuruna çıktı. Ve dedi ki benim kalbim üzüntüden paramparça oluyor. Ve Medine vardı. Tanıdığı birisinin evinde kaldı. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem sabah namazını bitirdiğinde o kişi Kabe dedi ki bu peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'dir. Ondan aman talep et. Kabe kalktı. Kendi onun eline verdi.
Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ve diğerleri ashab-ı kiram onu tanımadılar. Dedi ki ey Allah'ın Resulü, Kâb bin Zuhair tövbe edip iman etmek için sizin huzuruna çıkmak istiyor. Eğer ben onu getirirsem onun tövbesini kabul eder misiniz? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dedi ki evet. Bunu da Kâb bin Zuhair dedi ki ben Kâb bin Zuhair'in bir ensari sahabi kalk dedi ki Allah'ın düşmanını bana ver, ben bunu öldüreyim. Ancak Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hayır bunu affedin. Bu tövbe etti ve pişman oldu. O kasidesini Bana Suad isimli kasidesini okudu ve bu şöyle dedi, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem öyle bir nurdur ki ondan hak nuru elde edilir ve Allah'ın kılıçlarından Hint kılıcıdır. Bunun üzerine Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem çadırını ve örtüsünü Kabe'nin üstünü örtü. Nitekim bunun adı hep kaside burada oldu. Yani çarşaflı ve örtülü kaside. Buna kaside Bana Suad da deniliyor. Hazret Amir Muaviye büyük bir para karşılığında Hazret Kâb'den bu çadır, bu örtüyü almak istedi ama o Hazret Kâb onu hiçbir şekilde onu vermedi. Kâb vefat edince Kâb'ın varislerinde Hazret Amir Muaviye bunu aldı ve sonra o Amir Muaviye'nin akrabalar arasında bu hep nesle geçti. इसको भी कसीदा बुर्दा इसलिए कहा जाता है कि जब उन्होंने नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान में ये कसीदा लिखा तो उन्हें ख्वाब में नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी चादर मुबारक उड़ाई जो उनकी बेदारी के वक्त भी उनके शान पर मौजूद थी. कहा जाता है İmam Busayri de bir kaside yazmıştı. O da kaside burada deniliyor ona. Onun sebebi de şudur ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şanına o kaside yazdığı zaman rüyasında Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem geldi ve ona ona da böyle bir örtüyü verdi. Onun için o kasidenin adı da kaside buradadır. Gelecek haftadan itibaren, Cuma'dan itibaren celsa başlıyor. Dua edin. Allah-u Teala bütün lütuflarıyla ve rahmetleriyle bu celsaya başarılı kılsın. Her şerli ve şerrinden Allah-u Teala korusun. Gelen misafirler ister ülke içinden geliyor olsun, ister dışarıdan geliyor olsun, başka bir ülkelerinden, Allah Teala hepsini hayırla getirsin ve onlar her türlü korusun. İnsanların, kişisel misafirler geliyordu veya cemaatte kalmak isteyenler olabilir. Onlara cemaatin Allah Teala her ev sahibine onların misafir hakkını ödemeye nasip etsin. Ve bu celsada gönüllü çalışanlar büyük şevk ile ve coşkuyla kendini takdim ediyorlar. Allah-u Teala herkese en güzel şekilde makbul hizmet etmeyi nasip etsin. Saygı ve yumuşaklık ve güzel ahlaklı misafirlere hizmet etmeyi nasip etsin. Bazen işin çok olması ve iyi uyku alınmaması nedeniyle bazı çalışanların bazı insanlar bundan etkileniyorlar ve
ama nerede görevli olursanız olun bunu hep düşününüz ki Allah-u Teala bize Mesih-i Maud Aleyhisselam misafirlerine hizmet etmeyi nasip etti. Bundan dolayı bizler her fedakarlığa katlanacağız. Ve herhangi bir yüzümüzü buruşturmayacağız. Yüzümüzde hep gülümsemeler olacak. Genç erkekler, kızlar, yaşça büyük hanımlar yemek pişirenler veya yemek yedirenler olsun, güvenlik sağlayanlar olsun veya park yerinde görevliler olsun, temizlik işlerle meşgul olanlar olsun veya girişteki görevliler olsun, çocukların çadırlarında görevli olan bayanlar veya hanımların çadırında görev yapan bayanlar olsun, hepsi güleç yüz olarak görevlerini yapmalı. Herkes sağa sola iyi dikkat etsin ki hiç kimse şer yaymasın, bir şer cesaretine bulunmasın. Allah-u Teala her gönüllü çalışanı en güzel şekilde hizmet etmeyi nasip etsin. Elhamdülillah nahmeduhu ve nestainuhu ve nestağfiruhu ve nu'minu bihi ve netevekkalu aleyh ve na'udzu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.